Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Nusantara. Sahabat Nusantara di mana pun berada, di video saya kali ini, saya akan membuat salah satu konten bertempatnya di salah satu tempat pemancingan yang ada di Kota Ambon, yaitu Pantai Amahusu. Oleh karena itu, ikuti terus aktivitas saya pada pagi hari ini. Salam Nusantara. Pagi ini saya melakukan aktivitas saya di pantai, tepatnya di salah satu tempat pemancingan di Kota Ambon, yaitu Desa Amahusu. Oke, ikuti terus aktivitas saya pada pagi hari ini. Salam Nusantara. Woi, saku basar e. Saku e. Saku basar e. Oh, ikannya sangat gede sekali. Ikan apa nih, Om? Ikan saku. Wih, besar sekali e. Wih, sahabat Nusantara bisa lihat, ikan besar sekali. Ikan saku. Ikan saku namanya. Mulutnya sangat panjang. Nah, ini ikannya, sahabat Nusantara bisa lihat, ikan mulut panjang. Kalau di sini bilangnya ikan saku. Nah, ini alat pancingnya seperti ini. Jadi ini pakai, apa namanya, biasa. Tarik sebentar. Kemudian menggunakan umpan ikan seperti ini. Umpan ikan kecil-kecil. Nantinya ikan besar akan makan. Ini umpannya. Ini semua masyarakat Desa Amahusu lagi mancing secara manual di sini. Sahabat Nusantara bisa lihat, ramai sekali kalau hari-hari libur begini. Oke, sahabat Nusantara, sampai di sini dulu perjumpaan kita di Pantai Amahusu, dan nanti akan ketemu kembali dengan video-video saya yang berikutnya. Salam Nusantara.